үктэннэрэр. Киниттэн ордук күндү, кэрэ сир үрдүгэр ким да суох. Бу биир тылга аан дойду кэрэтэ, дьиктитэ, истиҥ сыһыан, удьуор утум, олох салҕанар утаҕа, таптал барыта түмүллэр. Боотулууттан төрүттээх суруйааччы, учуутал, элбэх Дьол силдьитэ. Уйгулаах олохпут уостубат үөрүүтэ. Мин ийэм күлэрэ. Убаастабыллаах ыалдьыттарбыт, күндү төрөппүттэрбит! Сахабыт сиригэр быйыл 2022 сыл Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев туһаайыытынан Ийэ сылынан биллэриллэн турар. Ийэ диэн ытык өйдөбүл саха киһитигэр олус дириҥ суолталаах. Саха Республиката бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев ыйааҕынан 1990 сылтан алтынньы ый үһүс өрөбүлүгэр Алаһа дьиэбитин араҥаччылыыр сылаас сырдык санаатынан барыбытын угуттуур күн күбэйиилэрбитигэр махтанан сүгүрүйэн ааһар ытык күммүтүнэн буолбута. Боотулуу нэһилиэгиттэн төрүттээх Пелагея Афанасьевна Иванова оҕолоро, ийэлэрэ, ийэлэрин 100 сылыгар уонна Саха сиринээҕи Ийэ сылыгар анаан оскуолаларга, уһуйааннарга, атын да тэрилтэлэргэ Ийэбит үөрэҕэ диэн тэрээһиннэри толкуйдаан, бэлэмнээн, ыытар көҕүлүүр үлэни тэнитэ сылдьаллар. Бүгүн ыалдьыттар кэллилэр. Таһынан биэрэххэйиҥ. Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна өр сылларга ИППРО ол эбэтэр учууталы эбии үөрэххэ үөрэтэр киин исписэлииһинэн үлэлээбит, үгүс учуутал билиитин сайыннарыыга сыратын уурбут нуучча тылын идэлээх Александра Дмитриевна Герасимова көрсүөххэ ытыстарынан. Ону ааһан Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Дьокуускай куорат 12 нүөмэрдээх оскуолатын математика учуутала, Саха Республикатын айылҕатын харыстааһыҥҥа үгүс үлэни ыыта сылдьар Знанием победишь стипендия хаһаайына Александр Константинович Чиряев. Биһиэхэ сэгэннэ математика учуутала идэлээх, үөрэхтээһиҥҥэ Саха Республикатын туйгуна Мария Константиновна Баишева нэһилиэк оскуолатыгар үлэлиир учууталлартан соҕотох Сора стипендията ааттаммыт, Сора стипендиатынан ааттаммыт учуутал. Ону ааһан Екатерина Алексеевна Слепцова, Индира Константиновна улахан кыыһа, культура үлэһитэ. Саха эстрадатын сулуһа Кэскил Баишев биһиэхэ билигин кэлбэтэ, кини бэлэмнэнэ сылдьар кэнсиэрдигэр киэһэ 6 чааска тиийээриҥ эрэ. Ону ааһан Ороһу нэһилиэгиттэн Васильева Сардана Николаевна бу бэйэбит биһиэхэ сүрдээҕин биллэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕиритин туйгуна уонна биһиги киэн туттар ытыктыр киһибит Александр Семенович Поскачин. Эҕэрдэлээн биэрэххэйиҥ. Биһиги бу ийэ сылын түмүктүүр кэммит чугаһаата. Онно түбэстэ биһиги ийэбит этинни билбэтигэр күнүгэр 110 ырааттыгар бу Баку нэһилиэгин сиригэр эрэйдэххэ Хоҥкуйа алааһыгар булуохтаах Мария Федотовна уонна Охонооһой Уйбаанабыс атыыһытаптарга төрөөбүт. Бу дьон кэлбитин курдук хоҥкуйалаах олорбуттар. Элбэх оҕо эрдэ төрөөн төннүбүт. Ол кэнниттэн биһиги эбит 60 олорбута. Аҕыс оҕону күн сирин көрдөрөн атахпытыгар туруорбута. Бу дьон атыыһытаптар диэн араспаанньаны хойуккалыы диэбиттэр. Ону иһин хастаах дьон манна бэлиэтиллэр этэ. Онтон эһэлэрин аатынан Аатын араспаанньа оҥостон Уйбаныаптар диэн буолбуттар. Ол бэйэтэ эмиэ номохтоох. Биһиги кэнниттэн 10 сыл буолан баран, 10 сыл буолан баран аттыламмыт Анна диэн ааттаабыттар. Анна Афанасьевна илиийбит. Быраас идэлээх этэ. Кэнники 60 тиийбэккэ муну иртэн барбыта. Кэнники Дьокуускай университетын профилакторийын халайан тэрийэн үлэлээбитэ. Икки оҕолоох, кыыстаах уонна уоллаах, кыыһа эмиэ ийэтин курдук быраас. Билигин Дьокуускайга олороллор. Алгыы үһүс кыыс, үһүс кыыс улааппыт уонна бу икки сыллааҕыта барыар дылы 80 аһан баран барбыта. Онон биһиги хойукка дылы илиибит диэн элбэхтик алтыспыт. Ол төрүттэрбититтэн ситимниир киһибит кини этэ. Эдьиийбит Анастасия Афанасьевна эмиэ эмчит, үрдүк таһымнаах невропатолог быраас. Билигин кыыһа Дьокуускайга баар. Ити түгэнинэн туһанан аҕыйах кинигэни ыыппыта. Ону сэ киэһэ кэлиэхпит. Оттон дьэ бу кэлэн олорор дьону билиһиннэрдибит. Онон хатылаабат инибин. Бүгүн биһиги бу көрсүһүүгэ мин ханыахха эһиги эдэр дьон ийэ туһунан өйдөбүлгүт доҕордуургар, ийэ туһунан өйдөбүлгэ туох баар буолуон сөбүн бу өйдөбүлү оҕоҕо оҕолорбутугар сорохтор сиэннэрбитигэр хайдах тиэрдэбитий, ону тиэрдэр туох суолталааҕый диэн кэпсэтиигэ кэлэн турабыт. Онон мустубут дьон санаатын сааһыланан этинэн истээччи эрэ буолбакка, аны бэйэҕит өйдөбүллэргитин кэпсээн, санаа атастаһан барыахтаахпыт диэн саныыбыт. Биһигини кэтэһэн олорума. Эһиги, эһиги иннигитигэр бу ийэҕэ сүгүрүйүү, ийэҕэ сыһыан дьиҥнээх кистэлэҥнэрэ, дьиҥнээх өйдөбүллэрэ арыллыахтара турдаҕа. Онно баҕар биэрэбит киһиэхэ үктэл буолуон баҕарабыт. Этэҥҥэ буолуҥ. Кинигэ туһунан хаҥара түһүөхпүн баҕарабын. Бу кинигэ буоллаҕына иккитинчэ алтаһыллаахха таҕыста этибит. Бу иккитинчэ алтаһыллаахха тахсаатын кытары Чиряевтар биһиэхэ бодлоскуотугар кэлэ сылдьыбыттара. Иккитинчэ алтаһыл эбитэ дуу, сэттэ эбитэ дуу. Алтаҕа кэлэ сылдьыбыттара уонна биһиэхэ наһаа истиҥ бу кинигэ туһунан, уонна ийэлэрин туһунан били кэпсэтии буолбута. Мин онно эстибитим бу Чиряевтар ийэлэрин туһунан. Ол иннинэ оттон билэр бөҕө буоллаҕым дии. Константин Чиряев улуу киһини. Кини били биһиги 15 сыллаахха Боотулуга бастаан үлэлиирбитигэр отто кини кинигэлэринэн бөҕө буруос тотойо бараммыппыт буоллаҕа дии. Оҕолору үөрэтэрбитигэр даҕаны, кылаас үлэтин ыытарбытыгар даҕаны. Онтон кинини оттон уонна Константин ким туохха Боотулуга кэлэ сылдьыбыта кини уонна буоллаҕына эмиэ конференция бөҕө буолбута дии. Онно истэммин эмиэ наһаа сөхпүтүм. Маннык киһи баар от илэбээтинэн көрдө урут кинигэтин көрө ааҕа сылдьыы буолама илэбээтинэн кини хаҥатын иһин истэн дьэ отой улаханнык долгуйан астынан туран истибиппит бу өйдөөх да дьоннор бу норуот педагогикатын норуот педагогикатыгар от улахан саамай бастакы хардыыны оҥорбут онон научнайдык чинчийбит киһи утахаларга кини буолар буоллаҕа диэхтэр онтон бу кинигэни ааҕан баран дьэ отой һөҕүмэ өссө төгүл туох үрдээбитэ. Бу кинигэни мин иккини атыылаһан бараммын биирин хоро Розалия Николаевнаҕа ыыппытым сразу. Сразу той учуутал эмиэ бэйэтэ начальный класс учуутала хөбүлээбитэ хан уонна буоллаҕына сразу онно конференцияҕа уруһуга баран бу кинигэтинэн доклад аахпыт этэ. Эмиэ отой миэхэ настольный кинигэ буолла диэн эппитэ. Бу Пелагея Афанасьевна оттон хаха дьахтарын саамай туох диэххэ сөбүй? Саамай чыпчаала да диэххэ сөп. Кини муударайа, туоҕа майгыта иһилитэ ырааһа, бу хайдах курдук түбүктээх олоҕу олорон аҕыс оҕону барытыларын үөрэхтээн, үлэһит оҥорон оҥортолообута улахан оттон бу биллэр-көстөр республикаҕа биллэр бары биллэр үтүөлээх дьон буолбуттара отой киһи долгуйа үөрэр бу маннык улахан дьоннор ааттарын отой оҕолоро түһэн биэрбэтилэр диэн уонна ким Пелагея Афанасьевна отон Иччаев курдук улуу киһиэхэ Пелагея Афанасьевна бэйэтэ отой хөп түбэһэр туох даҕаны өйүнэн хотторбот өйдөөх үчүөчэ эбит. Мантан кинигэттэн аахтахха. Уонна Константин диэн аатын даҕаны хайаамаары гынным диэн. Константин Спиридонович Чиряев бэйэтэ да этэр эбитэ. Бу маннык мин үтүөчэҕэ түбэһэн мин түбэспэтэҕим эбитэ буоллар. Олоҕум хайдах халаллыа биллибэт этэ. Кини били чаас аайы, күн аайы били миигин өйдөбүлэ, өйөбүлэ хуах хайдах киһи буолуом этэй да диэн хаҥарбыта улахан этэр эбит. Уонна бу мин кэргэммэр иэспин туох кинигэ суруйан үлэ суруйан хааларбыт киһинэн эмиэ эппиттээх эбит. Маны бу оҕолоро толорбуттара наһаа үчүгэй Ийэлэрин тылынан суруйбуттара. Мин балаана бу кинигэни билиэбэ учуутал ийэлээх буолан дуу, эмиэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ үөскээбит буолан дуу, эбэтэр били саха дьахтара дуу буоларын быһыытынан дуу, ынырчы бастык ылынным отой бу кинигэни. Тоҕо диэтэххэ бу кини Пелагея Афанасьевна уобараһа анатар мин хос эбэбин, эбэбин, ийэбин барыларын. Барылара били онно кини обраһыгар көстөн ааһаллар. Холобур, мин хос эбэм 104 сааһыгар дылы олорбут Семенова Матрена Михайловна диэн Сунтаар улууһун Кириэстээх Ленятыгар олорбута. Кини буоллаан 15 оҕону күн сирин көрдөрөн улаатыннарбыта. Ол кинигэ туһунан кинигэ кыыһа оҥорбут кинигэтин итэҕэлэн турабын. Туох диэн сүүс сааста сир түннүгэр сүүстээх эбээ диэн ити кыыһа таһаарбыта кыра диэн ааттыыр этэ. Төһөлөөх да маннык чиискэ аргыһыт киирэн таҕысты оо дьэ иһэр току-току бырахсан ырытта дии диэн буолар э Онон күлэннэр дьоннор кинилэри бэйэлэрин котокулар диэн ааттыыллар быһыылаах этэ. Киһини бары котоку диэн ааттыылларын иһин. Ол аата кинилэр били киһи барыта киһиэхэ дьоҥҥо үчүгэйи эрэ көрөр. Итиннэ Пелагея Афанасьевна этэллэр да оҕолоро. Эмиэ дьон суоҕун үчүгэйин эрэ кини өйдөөн көрөр ураты дууһалаах этэ дии. Балтын Огдоос кыһынабын. Аха, отон Пелагея би бу Иремийдаа кытта бука бары эбэлэрбит бииргэ төрөөбүт дьоннор. Ийэ төрүтүнэн. Алта аҕа төрүтүнэн бар мен хургулукпун. Аҕам боллаана ким Чаачар Михайло диэн. Эһэм Эп хургулуктарга Чаачар Михайло диэн бар этэ. Ол мин эбэбин кэргэн ылбыт. Онтон биир кыыс эрэ төрөөбүт. Мин ийэм Александра Михайловна Игнаткина диэн. Дьиҥнээх төрүт аата Игнатьева диэн. Ол буоллаҕына аҕатын 28 да 29 тыһылааҕа кулаак диэннэр хаайан кэллэр. Онон ийэм биэстээҕэр тулаайах хаалар. Ону эдьиийэ Мария ылан аҕыйах кэмҥэ ыла сылдьыбыт. Ону буоллаҕына бу атыыһыталы кулаахтаары гыммыттара ыксааннар ийэбин Лааһар Николаев Лааһар Федотовы билээт буолбат да. Ол эмиэ эбэм бииргэ төрөөбүт быраата. Олор буолла кыайан ылбатахтара. Ийэбин кини Хургулукка төрөөт биэһигэр дылы олордоо дии. Ону кулаак оҕото диэннэр ылбатахтара, били бээлэр хэниэ хэниэ ыаллар буолан эмиэ куттананнар. Ол иһин ийэбин детдомҥа ыыталлар Бүлүүгэ. Биир сылы эбэннэр, алта хаастаах диэннэр уонна араспаанньатын уларыталлар. Игнатьева диэн Игнаткина дииллэр. Ону мин ийэм Игнаткина Александра Михайловна диэн. Детдомҥа 16 сааһыгар дылы иитиллэр. Аймахтар кими да билбэт. Кэлин уже туохха Дьокуускайга 16 саастааҕар детдомтан тахсан баран Дьокуускайга үөрэххэ ыыталлар. Онно бухгалтер үөрэҕин бүтэрэр. 18-ыгар 42 403 сыллаахха Бүлүүгэ үөскээбит буолан кини ордук Бүлүүнү ордорор этэ, мин Бүлүүбүн диэччи. Онтон Үгүлээккэ тахсар, Үгүлээккэ үлэлиир, Бүлүү Үгүлээтигэр бухгалтерынан онно мин аҕам оскуола директора Герасимов Еремей Тимофеевич оскуола директора эдэркээн баайы кыыһы көрөн баран оттон билсиһэннэр ыал буолаллар ахсынньыга онтон биэс оҕолонуллар оҕо өлүүлээҕитигэр түөрт уолтан оҕотох уол хаалан его преподавателя философ этэ 45 сааһыгар барахтаабыта Герасимов Еремей Еремеевичтэн Оттон соҕотох кыыс мин төрөөбүтүм бастакы аатым Күннэй диэн. Боотулуулар, Голубтар, Үгүлээттэр бары мин бастакы ааппынан ааттыылдьаллар. Александра Еремеевна ол кимий диэн ыйытыахтарыгар дылы. Оттон оскуолаларга учууталлыы манна 73 сыллаахха кэлбитим Үөһээ Бүлүүгэ. Онтон ыла 85 сылга дылы учууталлаабытым Бараха оскуолатыгар. Онтон туохха районо үлэлээбитим. Методист по русскому языку и литературы. Манна кэлэннэр манна хаста да сылдьыбытым. Мария Николаевна Рогар, Антонина Федоровна Рогар инчэбэр сылдьаммын элбэх элбэхтик кинилэри сахсыйталаабат буолуохтаахпын. Оччолорго нуучча тыла өрө тутуллар этэ. Эн нууччалыы үчүгэйдик уруокка хайа баар предметка саҥарбат буоллаххына, эппиккэ дылы улахан ирдэбил турар этэ. ЦК КПСС, РК КПСС, обком эҥкиннэрэ. Ону методист по русскому языку буоламмын мин оттон ирдиир буолан учууталларбыттан. Онтон оҕо биэс сыллаахха мин институкка барбытым, ЕГУ-га. Уонна Бу институкка отуттан тахса сыл үлэлээбитим. Ол быыһыгар ЕГУ-га преподавателинэн бара сылдьыбытым. Алта сыл ЕГУ-га филфакка нуучча тылын литературатын үөрэппитим, методиканы, методика преподавания литературы. Онтон институкка төннөн кэлбитим. Уонна бу 75 сааспар дылы үлэлээбитим. Аны биир ыйынан 77 буолабын. Томтохтон ол мен Пелагея Афанасьевнаны кыра эрдэхпинэ Бүлүүгэ иккилээхпэр дуу, биирдээхпэр дуу киирэ сылдьан кини миин билэр, биирдээхпиттэн мин кинини буоллаҕына аан бастаан 57 сыллаахха Өлүөхүмэттэн көһөн кэлэн Бүлүүгэ көһөн кэлбиппит кэннэ ийэм Өлүөхүмэ климатын тулуйбакка дэлби ыалдьан манна сайылы Сэттэлээх-алталаах, Еремей биэстээх, Саша ону үстээһини оҕолор быһылаатылар. Онтон ыла дьэ бу Чиряевтары кытта мин отой арахсыбат киһибин. Хаамай эппиккэ да чугас миэхэ Еремей аҕам аатын илдьэ сылдьар. Уонна бырааппын кытта тэбис-тэҥэ бииргэ үөрэммиттэрэ. Оскуола Онтон бэйэм учуутал буолан, буолан бараммын, Пелагея Афанасьевна уонна Константин Спиридович кинилэр үөрэхтэрэ эппиккэ дылы бу ото бэйэбэр киирэн, ото баччааҥҥа дылы оттон иһин үлэлээн кэллим. Эн кинилэр кылааттара миэхэ наһаа улахан, эппиккэ дылы Россия учуутала, төлө учуутала буолуохпар дылы мен кинилэргэ улахан махталлаахпын. Өбүтүк уоһэттэрэ дылы бүлгү үөскэтэн Уоһэттэрин туоларбар 63 сыллаахха икки Бүлүү оройуонун холбууллар. Аҕам манна астаах кыз отой билбэт сирбэр. Ото үөһэ Бүлүүн ото просто куру аһар эрэ буоллаҕын. Наһаа дьиктиргээтим. Бүлүүттэн икки этээстээх оскуола үөрэммит кыыс арай кэлэн таҥара дьиэтигэр үөрэммитэ, биэни кытта бүтэрбитэ диэн. Онтон эрдэ баҕайы эргэ барбытым. Биир, биир уоллаах, Хиэни сүүрбэһэттэлээх, инженер-строитель СГФУ-ну бүтэрбитэ, кэргэн аһуох, тоҕо кэргэннэмэх миин түргэн баайта хос эбээ орочоҕу ырайга барыам диибин. Эбээ, ну туох сатанан, билигин һыдьа түһүүм диир. Орто, орто уолум иккитэ кэргэнинэн сылдьыбыта да оҕото суох, билигин таппата. Но икки кыыс оҕону хаалларбыта. Улахан кыыс сиэним 21 бу бэкэһээ туолла. Кэргэннээх. СВФУ-га былырыын тугу бүтэрбитэ. Колледж сервиса билигин институтка СБПУга туризмҥа үөрэнэ сылдьар. Кыра кыа 17-лээх. Үс кэбит буолан кини били һэриигэ барбыт дьоннор бэйэтэ этэринэн эр дьон үлэлээн бардын үлэлээбит буолан туох чүһүү үлэтэ уонна эрки үлэтэ диэн той араарбат итэһэ. Билигин бу сааһыран барбыт туккуйдаатахпын холобур улаатан баран биһи үөс сиргэ барамаабы киһибитин ааллахпын холобур куофтаан таҥас атылаһан кэллэхпитинэ наар сиэҕэ кылгас буолан халааччы. Ол наһаа интэриэһиргээччибит. Оттон кэлин ол улаатан иһин хааһырбытын кэнниттэн били кэпсиир буоллаҕа дии. Биһиги ол сэриигэ барбыт дьоннор, эр дьоннор оннуларыгар били от охсон, үлэлээн, наһаа кырырдааттан харын үлэлээбит буолан илиитэ уһаан хаалбыт эбит. Сөп. Ол иһин таҥас таҥаһа барыта иһиэхэ кылгас буолар эбит. Ама да хайдах маҥнай маҥнай уһун сиэхтээх таҥастарын хайдах талыахпын иһин баҕараһан үлэтим. Оны размертан эбит этэ. Онно ол оннук эбит диэммин кэлин те ийэбит элбэхтик үлэлээн ирдик ыарахан олох Онон диэн хаһан даҕаны киниэхэ даҕаны бэйэтэ этиммэт уу-чуумпутук илдьээн аадьа илдьээн үлэлиир диэн өйдүүбүн мин. Ото кини бу тэрилтэлэргэ повардаабыта оскуолаҕа, балыыһаҕа, детсадка наһаа да түөркэ биэскэ туран хотонун көрөн баран ол салгыы асастыы барар. Онтон кэлэн биинньик гына диэн хаһан да эппэтэҕэ. Бокуойа да суох буоллаҕа буолуо дии саныыбын. Биһиги көрөн үөрэммиппит диэн эттэхпинэ, ийэм үөрэҕэ диэн ийэбит ийэ хаһан баҕарар дьонун аһатар аан маҥнай аһын-үөлүн көрүөхтээх диир этэ. Көрөбүн санаатахпына, киһи барыта буолбатах. Сорох киһи харчыланнаҕына маҥнай аһы көрбөт, атын көрөр, атыны ылынан эмиэ ылынар эмиэ баар холобур ээ. Онтон биһиги бэйэбит бу дьыл аатан барбыт ыал ийэлэрин буолан олороммут толкуйдуубут, бэйэбит ситэрбит диэн эмиэ этэбитэ. Биһиги үөрэҕэ диэн аһын-үөлүн хааччынан бородууктата куруук өрүү баар. Билигин онтон үөрэнэбит билигин эмиэ хаһан даҕаны маҕаһыынтан киилэннэн тууратыласпаппын. Мин холобур бэйэм киилэ хаахар, киилэ бурдук диэн хаһан да ылбаппын. Тоҕо диэтэххэ, хаһаанабын биир куул саахарым көрөрө ортото буоллаҕына уже бүппүт курдук саныыбын уонна эбэһэт ылынабын мин саахар. Ийэм хаамай үчүгэйдик үөрэ ол диэн мин сыаналыыбын. Уонна туох диэхпиний бу ол ийэм кырдьан сааһыран ыалдьан күн сиртэн суох буоларыгар бэйэм икки кыракый оҕолордоох буоламмын төһө тус буоларбытым инньэ гынаммын наһаа алтыспатахпын. Өтө тиийэҕэ олорбут ийэ эдэр ийэлэр билигин оннук буолуо этэ. Оҕолорун олорор дахана үрэххэ күнү быһа биир хатыламмат үлэ дьиэҕэ олорор буолаары. Син биир эһиги кэтэһэрэ буолуо дии саныыбын. Уонна бу сааһыраммын туох диэхпиний? Мин оҕолорум эбээ диэн билбэтэхтэрэ холобур. Хаҥа оҕолорун холобур аҕыйах биир-икки хастаахтары ийэм буолбута иһин бэйэм хайдаарам уһуну олороммун сиэннэрбин да иккиэхпин хаалабын. Оҕолорбор уонна сиэннэрбэр өр туохтаабыт киһи. Онон эдэр ийэлэр баһаалыста ийэлээх ийэлэр ийэлэрбитин отой суохтатымаҥ, чуҥкутумаҥ, кинини үөрэтэргэ дьулуһуҥ диэн. Тылы биэрэбит Айталина Ивановна Копылова. Элбэх оҕолоох төрөөбүтүм. Ийэм аата Федотова Розалия Семеновна. Кини билигин саастаах. Элбэх буоламмыт буолуо бары бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэн, дьиэбитин уоппутун дьаһайан, киэһээҥҥи аспытын астаан, ийэбит киэһэ тоҕус киһи Биэс саастаах, онтон түөрт саастаах уол сиэним була инбэлиит, ону көрөн олорор кыыһым, онон үлэлээбэт уонна ол аана хаамай кыра сиэним биир ыйдаах. Уонна Ийэбит буолааны хаһан даҕаны кыһырааччыта суох. Оны аҕыйахта саҥалаах, ол курдук бэйэм оҕолорбун иитэбин. Ону кини кыырбытын буолааны биһиги билэ биһиэхэ хаҥарбат, кэпсэппэт буолбутуттан биирдэ өйдүүбүт. Ол аата биһиги тугу эрэ быспыппыт диэн. Онтон мин ол уоллахан оҕото буоламмын тибили бырааттарым балтарым бардын таһыйталыыбын. Барым бырааттарым бары үөрэхтээхтэр, үлэһиттэр. Хаамай кыра быраатым Үөһээ Бүлүүгэ хирург Иван Иванович уонна Олаана бары чэ оҕолоохтор, үстүү, иккилии диэбит курдук. Уонна чэ били туох диэххэ сөбүй? Холобур Элэрбитин, эдьиийдэрбитин ийэ күнүнэн эҕэрдэлиибин. Чэ, улаханнык дьон инньэ хатан хаҥара үөрүйэҕим суох. История учууталабын бэйэм уонна тохсус кылаас салайааччытабын. Тан ийэ туһунан этэр буоллаха мин бэйэм төрүт Боотулу олохтооҕобун. Ийэм Корякина Мария Даниловна диэн этэ. Былырыын күн сиртэн буох буолбута хомойуох иһин. Тута ийэм туһунан кылгастык эттэхпинэ, кини кыдьаас этэ. Миигин сааһыран баран оҕоломмута. Уонна кини этэринэн били туох ким Иванова Пелагея Афанасьевна кини учуутала этэ. Ол туһунан ити этиэхпин баҕарабын. Этээччи били туох атыыһытаптар кыыстара Пелагея Балааҕыйа диэччи кини. Уонна били Настаа иҥин кини ахтыыларыгар ахтыллан ааһааччы. Хөп уонна оттон ийэбин кытта бииргэ уһуннук олорбутум, били былырыыҥҥа дылы. Аха, уонна ото элбэххэ миигин үөрэппитэ, олоҕуттан элбэхтик кэпсиир этэ, аһаастаах киһи быһыытынан. Онну уонна харыстабыллаахтык сыһыаннаһара, иистэнэрэ, булт оттуура, эмчэтэ, чүөчэтин олоҕун олорбута. Эмчит этэ, идэ идэтинэн. Бэйэтин үрдээҕин көрүнэр этэ. Күндү ыалдьыттарбытыгар уонна ийэлэрбит, учууталларбытыгар баргытыгар үтүө киэһэннэн. Мин буоллаҕына бэйэм бу өр баҕайы саарбахтыы олордум, онтон тоҕо мин кэпсиэ уохтаахпыный диэммин ити санааммын эбэбэр иитиллибитим мин. Эбэм туһунан Лазарева Евдокия Иннокентьевна диэн этэ, төрүт Боотулу олохтооҕо. Кини туһунан ахтан, кэпсээн, санаан ааһыыппын диэн буһан турдум. Мин эбэм барахсан биэс оҕолоох этэ. Мин киниэхэ буоллаҕына сиэнэбин, алтыс оҕотун кэриэтэ киниэхэ иитиллибиппит. Бырааппынаан оттон кини кыра кыыһын оҕолоро буолабын. Ол гынан баран ийэбит наар ыарыһахтыыр буолан манна олорботоҕо даҕаны, Үөһээ Бүлүүгэ үксүн балыһаҕа сытааччы, онон биһиги төрүөхпүтүттэн олох эбэбитигэр иитиллибиппит. Биһиги эбэбит буолаан оттон оноҕоччуттан төрүттээх кини улахан үөрэҕэ гин хуох икки эрэ кылаас үөрэхтээх былыргы сэрии кэмигэр төрөөбүт оҕо буолла. Олох муудараһа, олоххо муударайа бар. Мин ону билигин даҕаны санаатахпына, мин эбэм курдук чахчы маннык муударай саха дьахтара эмиэ хайдах эрэ аҕыйах дии саныыбын. Дьон көрөн көрөбүн, бу билигин улаатан истэхпинэ санаатахпына аҕыйах оннук мин эбэм курдук киһи баар. Кини курдук киһиэхэ барытыгар тэҥник сыһыаннаһар, сымнаҕас, дьоҥҥо барытыгар бу эйэҕэс, көмөлөһө сатыыр ким да буоллун били эппиккэ дылы баарын эппитэ били Ольга Прокопьевна эбэтин эппитин курдук киһини барытын ол котоку тоҕойум дьэ диэн сылдьар кими даҕаны куһаҕаннык оо дьэ ол маннык диэн үөхпүтэ даҕаны суоҕа буолуо уонна тол эһэбин эһэм куруук эмиэ суох сылгыһыт онон ол туох баар үлэнигин барытын оттон бэйэтэ сүгэн кэллэҕэ дии онно бэйэм эбэм туспунан тыыннааҕар ахсыс ийин кылааска сылдьаммын эһуох ахсыс тохсус да кылааска сылдьаммын хаһыакка суруйан ыыппытым үһэ Бүлүү хаһыатыгар эбэм туһунан эбэбэр туох буолуо диэммин онтукабын өр баҕайыммыт тахсыбатах этэ онтон робин өлбүтүн кэннэ түөрт хонугар бу мустан маннык олордохпутуна ол хаһыат буорсаннан оруобуна кэлбитин бугурдук аҕалбыттара ол хас да сыл буолан баран Антуй Маада диэн хаһыакка эргийэн тиийэн тахсыбыт этэ. Ол ону наһаа сөхпүтэ ол статьям баар буолуохтаах онно. Онно эбэм икки уол оҕотун сүтэрбитэ, эдэр баҕаһыт дьоннор таайдарым суох буолбуттара. Ол да үрдүнэн кини олохсон хайаабат этэ, ыһыктыбат, таска таһаарбат этэ. Наһаа күүстээх киһи буолааччы. Уонна муудараһа диэн бу Сардаана Михайловна дьэппитин курдук эмиэ хаһаастаах баай. Дьэ мин итинник кыайан олох үөрэммэп, баччааҥҥа дылы үөрэммэппиттэн һөҕөбүн, хатаан үөрэммэтэхпин. Кини холобура бурдугу эмиэ били аччык иин ыһыллар кэмнэргэ олорбут иһин буолан буолуо. Туох баара барытын эрдэттэн куулунан хаһаанан сайыны быһа арыылаан, туох баарын барытын били үүт да туттарар буолбут кэм кэнниттэн иһин биир барытын сүөгэйин арыылаан дэлби уҥкучахха били булууска уктаран эрдэттэн барыанньатын иһин барытын дьол курдук хаһаастаах баҕай буолааччы. Тугун барытын диэн кыракый били хэдэх оҕус тикими таҥас тугу туохтуу оннук кэһиилэрин утары киниэхэ эмэ ыыталлар этэ. Ол бу холобура махталларын биллэрэннэр Ол курдук уонна бэйэтэ детсадка үлэлээбитэ. Ону ол дискини ньээнньэлээбитэ, повардаабыт этэ уонна оттон мин кыра эрдэхпинэ, ээ мин төрүүрпүнэ ол. Онтон дьонноро, ээ ону ол сылдьыбыт оҕолор билигин даҕаны ол билигин улахан дьоннор буолла, мииттээх аҕаһаастаах дьоннор ханааччылар. Биһи күүстээх ордооччу диэччибит диэн, кини киирдэ даҕаны ким да бары чуумпуран хаалааччыбыт диэн дьэ оннук курдук. Уонна оҕо эрдэхпититтэн Остуоруйаннан иитээччими олох куттар эрдэхпиттэн остуоруйаҕа улааппытым. Хас киэһэ аайы остуоруйа кэпсээччи. Ол онтукайым буоллаҕына киһимин кинигэни ааҕарбар, кинигэни ааҕа үөрэммиппэр ол туһалааҕа буолуо диибин. Онтон били улаатан олунук элбэҕи өссө билиэххин баҕараҕын остуоруйаны истэ үөрэппит оҕо уонна саха тылыгар сахалыы саҥарарга, сахалыы өйдүүргэ туга сайдар эбит дии саныыбын. Чэ ол курдук эбэм туһунан элбэҕи кэпсии туруохпун эп буолуо. 46 иһиннээх Геройлары аттаабатылар. Таайын этэй кэнтиккэ кэнтиккэ олорор хас саастааҕый билигин Тылы биэрэбит Тамара Федоровна. Мин иннибинэ кэпсээбит маамалары, учууталлары, төрөппүттэри истэммин, арааһа мин маамабын кытта кэпсии тураллар курдук санаатым. Бары бэҕэтиэр ылыммыкыт буолабат да. Ону буоллаҕына мин эмиэ оннук кэпсээбэппин, тэнитэн эбэтэ хайаан кэпсээбэппин гынан баран мин маамам буоллаҕына быйыл төрөөбүт күнэ 77 сааһа. Татьяна Захаровна Семенова. Биир күн кэпсиир буоллахпына, олох кырабытыттан дьонум туох хаһыат кинигэбэ оҕурталлар этэ. Онно хотугу хулус бөҕөтө хурталлар этэ уонна звезда, подвиг хурталлар этэ. Сөп, ол хаҕана били былыр киэһэ 11 кэмигин уот баран халааччы дии. Ол иннинэ буоллаҕына туох эрэ алдьанан уоппут баран хаалааччы, ол бардаҕына биһи бииргэ төрөөбүттэр алта этибит, ол биһи кырабытыгар биэс сылын эбиппит буолар. Мин улаханнарабын. Ону маама буоллаҕына барыбытын мунньааччы уонна оһох таһыгар олорор эрэн чүмэчи уотугар эти кинигэ аахпытын кэпсээччи. Онно буоллаҕына Маай Мри царь без головы кэпсээбитэ, ону буоллаҕына биһи харахпытыгар ойуулаан көрөбүт уонна кыра этибит быһыылаах этэ онно. Ону Араас халыҥ кинигэлэри, нууччалыы кинигэлэриин барытын кэпсээччи, ол иһин буоллаҕына биһиги билиҥҥээҕи кинигэ ааҕабын. Оҕолорбор эмиэ били оҕолорум кыраларыгар утуйаары сыттахтарына киэһэҥ буоллаҕына остуоруйа кэпсээн кэпсиирбин сөбүлүүр этим. Онон ити дьонум биһиэхэ улахан баар библиотекалаах этибит, араас кэмҥэ барыта баар буолааччы. Уонна ол библиотека таһынан буоллаҕына соседтарым, чугас дьоннорум Киирэннэр кинигэбэ атыылаһааччылар, ол сылдьан наһаа били сыаналаабыт былыргы баай кинигэлэрбит илииттэн илиигэ сылдьаннар сүтэн хаалбыттар. Сөп. Билигин буоллаҕына ити Хотугу улуустуу Звезда журнал эһиэхэ баар дуу? Хотугу улуус иһин. Урукку бааллар барыта. Чолбон кэнники Хотугу улуус диэн буолар. Онно Илин уонна Арҕаа диэни олох били туомнарынан били туохха нүөмэ, онно мунньах ааҕар буоларбыт. Сүрэх тэбэрин тухары уонна наһаа үчүгэй буолааччы. Мунньуҥ оҕолорбутун буолан библиотекаҕа чугаһатыахха, оҕолор аахпат буоллулар дииллэр да. Ол буоллаҕына билиҥҥи ити кэмҥэ барыта төрөппүттэн тутулуктаахтар да. Онон төрөппүт бэйэтэ кинигэ тутар буоллаҕына, Библиотека сылдьар буолла кинигэ атыыластаҕына оҕолорбут эмиэ кинигэ диэки кинигэни ааҕыахтара этэ диэн баҕа санаабын этэбин. Диэн кэпсээтэ мин кийииппин. Онто манна кэлэн олохсуйбутум быдан ыраатта, бэйэм даҕаны боотулу курдук санаан сылдьабын. Оттон наһаа элбэх оҕолоох да буолбатарбын, түөрт уоллаахпын, үс сиэннээхпин. Оттон билиҥҥи кэмҥэ ол наһаа урукку кэмҥэ элбэххэ аахсыллыбата буолуо, оттон билиҥҥи кэмҥэ, конечно, олох ыарахан быһыытынан оттон иһин ахсыллан эрдэҕим дии саныыбын. Онтон кыска өйүм баҕарбытым даҕаны, то кыыс диэн хуох. Онтон кыргыттардаах да балтыларбар бэйэм ыал улахан оҕото буоларым иккис оҕото буоларым быһыытынан, ото балтыларым кыргыттарыгар дьабысыһан бөҕө буолаахтыыбын. Ээ, ийэ диэн хаамай күндү киһи буоллаа киһиэхэ үйэтин туххары, кини олоҕу олорорун туххары, ханыырын туххары киниэхэ олоҕу биэрбит киһи буоларын быһыытынан оттон бу орто дойдуга олорорун туххары ханыыгын ийэҕин. Бу ийэттэн, аҕаттан олоххо сыһыан, олоххо-дьаһахха сыһыан, сатабыл уонна бу араас сиргэ-туомҥа барытыгар бу көрөн эйигин үөрэппэтэхтэрин да иһин эн эми көрөн үөрэнэҕин. Бу былыргы дьоннор эйигин ол бокуойдаах да буоланнар үөрэтэ хайыы сылдьар дьон буотах буллаа кинилэр хараһастардартан киэһэҥҥэ дылы үлэ, үлэ, бу доруобуйа да көрүнэр суох, хайыр да суох, оттон Бу билиҥҥи дьоннор, ийэлээх дьоннор, эбэлээх дьоннор, эһиги наһаа дьоллоох дьоҥҥут диибин. Мин буолааттан эбэм буоллаана сэрии сылларыгар хаамай кыраҕытын оҕолонон баран өлөөхтөөбүтэ. Ол быһыытынан ол эбэм муҥнааҕы кыра хаартыскаттан көрөн билээхтиибин. Ото уонна ол үлэһитим быһыытынан ол уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ сыһыаным быһыытынан ийэм даҕаны, оннуттан ийэм кытта бииргэ төрөөбүт дьоннор, бииргэ төрөөбүт эдьиийдээх, убайдаах уонна бырааттаах, олору кытта тэстимнээн биһиги улаатаммыт киһи хара буоламмыт билиннэ дылы эрэ туома то биһиги куруук этэбит гынан баран билигин даҕаны оҕо хааныгар хаха киэһэ буолла даҕаны биир эбит бокуойдаах кэмҥэ ороҥҥо сыттахтарына оһох сылааһыгар миигин олордон баайда хотугу сулус диэҥҥэ баар постоянно били оҥорон көрө-көрөбүн дьэ били оҕолорго остуоруйа кэпсиир буолар этим бэйэм өйбүттэн оҥорон онтуҥ эмиэ үйэ туххара саныы сылдьаргыт махталгытын тиэрдэргит наһаа үчүгэй маннык киһиэхэ эрэ бэриллибэт киһи барыта махтана саныыр гынан баран бу эһиги кыаххыт курдук хайабытын хайамы биһиги коллектив дьарык ыыттаммыт улахан группаларга биһиги биһиги дьарыктарбыт уонну мүнүүтэлээйин буолаллар. Ийэбит төрөөбүтэ үс сыла буоларынан маннык тэрээһин тэрийиэхтээхпит онтута ол олоххо киллэрдэ. Барыта куоратынан даҕаны бу үөһээ күнүнэн даҕаны бу барытын балааннаабытын толорор то оннук буолан ситиһиилээх дьоннор буоллахтара дии. Былааннаабыттарын олоххо киллэрэллэр. Бу улахан ааҕууга хахсык ааҕууһун бу олороннор бэсиилэллэр Ардана Николаевналааҕын бары хахсыттар. Хахсыт диэн бу ботуу эмиэ улахан ааҕуу буоллаады. Даҕат. Улахан итиилээх дьоннор бары үөрэххэ оттон чэрээптэр ааттарынан кэлэн иһэн кэпсэттибит да чэрээптэр ааттарынан түөрт оскуола ааттаммыт ити Георгий Николаевич Чиряев аатынан Хорот оскуолата бар да туохха Кыданды орто оскуолата Көстүмүс бей Чиряев атынан вот да тон өссө Уруһутааҕы музей эмиэ Чиряев Көстүмүс бей бар да аны Гаврил Васильевич Чиряев диэн хакайын ыраахтааҕыта баарда дии билбэччэ окко биэрээктэринэн үллээбитэ саха чилиэнэтэ ол кинилэр эмиэ убайдара абаҕалара биир кыатандыла биир аҕа ууһа кини аатынан Бүлүүтээҕи Нөмерде орто оскуола баар уонна Николай Константинович Чэрээп уонна кэргэнин аатынан Ягынга бар дии Усайга вот онон бу хахайыгар биллэр учительская династия бу олтон дьэрэмэй эттилэр куохаҕа өспүтүн олоону Ол буоллаҕына эдьиийэ Феврония Ховра диэн өлбүтүгэр киниэхэ ол таайыгар иитиллэ хаалар. Онтон Биир Мария Герасимова диэн эдьиийэ бүөн биир сыллаахха ити хөмлүөт хаахылыгар аны партийнай тэрилтэһэ үлэһиддьэр. Онно партийнай тэрилтэһэ киртээрдэри мунньаҕа Дьуусайа бараммын төннөн иһэннэ оҕус киһи үөһэ үрдүттэн өлөн турар. Онно биир ыйдаах, аҕай ыйдаах кыыһа хаалбытын эмиэ ону иитэ хаалар, ылаллар, онон холбоһоллор икки оҕолоохтор чэ. Онтон уон оҕо төрөтөллөр, онон 12-бит биһиги иитиллибитинэ диэн аатырабыт. Туох боотуга манна оҕоно герой элбэх буолла дии. Уонна эмиэ хыбаанньа киллэрдилэр бар да. Былырыыҥҥаттан киирдэ батылбыта. Уон оҕолоох герой России диэн. Герой май героиня диэн. Ол эмиэ сөптөөх льготалаах, государственнай үрдээн өйөнөр. Онон бу кыргыттар били биэсти алталыы хэттэри оҕолоох кыргыттар эмиэ токуйдаан бараннар. Нөрүгө кыйар буоллаҕына Оттон сэттэ да оҕото, уон да оҕото им почти тэҥнэр буолла дии. Онон уоҥҥа диэри онно түүнэ миэхэ наада. Эти Намҥа билигин уон оҕо чугаһатан эрэ биир чоча бар барда. Омук тылын учуутала. Ого Прокопьевна билэрим буолуо дии. Омук тылын учуутала кыз бар барда. Намҥа Намҥа хас оҕолооҕуй? Хаҕас тоҕас оҕолон, тоҕус оҕолонно дуу. Э? Уон буолбакка герой буолла диэн истэкпин тоҕо Онон герой буолла дии. Тоҕус аҕас оҕолоох дьоллочугуна. Онно итиннэ туох итиннэ элбэх оҕолону хаан диэ. Тема саҥа тэлбиэннааты түргэнник. Уонна була туох диэн. Ити кэргэнэ ох тема баар. Буодар. Оҥкутун хайдах бэтэбитий диэн. Онон холобура кэргэнэ оҕо дьону эмиэ онно общественное мнение онно хайыахтаах ыал буоларыгар кыһарыйыахтаах. Холобура билигин де оҕото ийэлэрин элбэхтэр. Үлэ барбыт эбит. Биир сылы быһа диэн Итиннэ оҕоҕо ити үчүгэй баайы туох эбит, итиннэ туох бар ханна сылдьыахтаах ирдэрин билбиттэр, ханан ханнык куораттарынан сылдьыахтаахтарын энциклопедия, справочник иин көрөн дэлби көрбүттэр, аахпыттар эбит. Оҕолор Аата дэтэһиннэ. Кыһа диэн санаатыттан иитии. Бу ити ньыгар күнүнэн этии буолла. Онно этии диэтэн көҥүө ити биир эрэ сыл аҥара хаалтын кэннэ дуу, биир сыл хаалтын кэннэ дуу буолбатаҕа. Үс түөрт сыл иннигэр. Онно аҕабыт Арыйна эһэбит бүгэ. Туох төрдөөх элбэх диэфильм аҕалбыт. Дьол диэфильмнары мин анаһан хоротторун түөттэ биэстэ үстэ Ааттан саҥа оҕолорго көрдөрө, ону бэйэбит эрискитинэн көрүү буолбатах, ол ыалларбыт оҕолоро киирдэхтэринэ аттынар буоллаҕа. Ону барыта оһоруктаах. Оһоругун ааҕан, ааҕарыҥ эрэ тумнулаата хайдаҕа баһылыырга диэн курдук. Ити диэ фильмнэр таһымнаах этэ, араас хайысхалаах этэ. Холобура, туох осулан буолан киирэн атыйах хаалааччыбыт. 63 сыллаахха 40 хонукка тыаҕа олорбуттаахпыт. Чугута төрдүгэр, чугута төрдүгэр, онон килиэппитин иһин барытын онно дьоммут астыыллар этэ. Отчуттар, хайын отчуттар диэн оттуур сытар дьиэлэригэр түһүлэнэ сыппыппыт. Ону дьиэ иһигэр баар иһинги балаакка туйаҕын, кумаардаан иннэх барытын олоххо. Онон онно үөрэхпит элбэх, биир да киһи Мария Көстөкүнүнэ онтон аҕыйаҕы өйдүүрэ буолуо, хороҕун өйдөөбөт да буолуохтаах, иккилээх эрэ киһи кумаарга, тыаҕа сырыттаҕа дии. Аһары үчүгэй өйдөбүлү биэрэр түгэннэри үөскэтиэҕэ. Онон ити барыта билиҥҥи дьылынан эттэххэ, инникигитигэр, инники олохпутугар ханнык эрэ үөрүүлээх түгэннэри бэлэмнээһин да курдук диэххэ сөп. Мин кэпсии туруом аны ити көрүөххэ баарта маннык хайдах туран хааман сылдьан ким эрэ кэпсиирэ эбитэ буолуо ордук буолуо эбит да хайдах Үчүгэй диэппин аҕалым бу. 209 уонна үс оҕолоохпут. Бу билигин иккис курска студентка кыыһым бу оскуолаҕа киирэ илигим, онон билэ хаһыакка бэйэтин туоҕун аатын бэчээтинэн Аля диэбит. Билигин иккис курс студентка диир. Бу хаҥа кыра кыыһым бу теннис остуолу олорор дьиэтигэр баар успуордуна дьарыктанар теннис остуоллаахтар оҕолор. Хаһан бэйэм мэдээллэрбин кэтэбиий диэн баран бу убайдарын эдьиийдэрин мэдээллэрин кэтэн баран остуолга олорон быйыл саас республиканскай волейболга баран бастакы мэдээлин ылбыта. Белстаска Баҕа санаата туолан эрэр. Бэҕэһээ бу хаһыат темата буолбутугар хостоон таһаараммыт наһаа астынныбыт. Олох тутаахпытын, хаана тахсарын хаҕанаахпытын наһаа үлээбитим, олох аттыгым аҥыарга дьүттэ сылдьар Онтон билигин буоллаҕына хастаһалаахта ыраатта, онтон билигин эмиэ иккиһин олох уларсан аахпыт киһи бу диэн санаа киирдэ. Уонна бу хаһыат туһунан ити санаан кэллим, эмискэ бу ким хаһыат оҥорор диэбиттэригэр эмиэ ол онтон баҕара сылдьан толкуйдаатым. Бэҕэһээ били хуруйдубут оҕолорбун кытары бэйэм биэс оҕолоохпун. Улахан түөрт оҕом оскуолаҕа үөрэнэр, бэһис оҕом кыра түөртэ. Ону үчүгэйэ диэн туох эбит? Бу ээ тугу суруйуохпут өттө элбэҕэ диэн ыйынан кынабыт дуу диэн ыйы кыннахпытына ону эмиэ элбэх баа киирэ ону нэдиэлэннэн кынныбыт сөп нэдиэлэтээҕи диэн бу турар хаһыаппыт ону кустук диэн ити мээнэ хоос ааттаатыбыт били нэдиэлэ сэттэ күннээх кустук сэттэ өҥнөөх диэбит курдук олунча кустук диэн буоллун диэтибит сөп ол гынан баран буоллаҕына үчүгэйэ диэн бара турар эбит бу маны кыра баҕара санаабыппытын барытын даҕаны били укпатыбыт бу уопсайынан туох диирдэ Холобура, бу Бүгүн редактор головата диэн бу холобура бэйэм суруйдум. Бу хаһыат туһунан хайдах маннык кичик таһаарар туох туһалаах буолуон сөбүн иһин туһунан бэйэм санаабын суруйдум. Бэйэбин отто редактор гынан кээстим. Тоҕо диэтэххэ, билиҥҥи оҕолор буоллаҕына дьиэкаат түмүкпөҥҥө иһин туоххун хаахтан хаалбыттар. Аахпаттар, суруйбаттар, били күүһүнэн эрэ, эсиинэн эрэ курдук буолан хаалар түгэннэрэ бааллар. Ол иһин ол итинниктэригэр даҕаны эмиэ туһалаах буолуо суруйарга. Ону маны нэдиэлэ аайы таһааран көрүөхпүт диэн истибит. Бу холобура бу ахсыска үөрэнэр уолум хахалыы элбэх баай сыыһалаах уһун аһаҕаска диэ онтукаларын эмиэ эппитим бээтигэр гынан бараммын көннөрбөтөхпүт хоруйан. Онно буоларына били былаанын оҥорбута, ону иһитэри хуруйбатах, ол аата Иһитэри бу сөпсөспөтө ол туугар диэн курдук анаан кыскыга оҥорорбутугар барытын туохтаан оҥороҕун диэн буолта. Онтон бу кыыһым буолааны бу нэдиэлэҕэ холобура Дьокуускайга волейбол күрэҕэр баран кэллилэр. Кыра туохтар, кыргыттар туохтар ол баран кэлбитим бу икки киһи быһа кини сочинениета нууччалыы хуруйданы, ону били мин хахалыы хуруйда хуруй диэммин күүспүнэн хайаабатым нууччалыы хуруйуо миэхэ оннук ордук диэбитин оттон нууччалыы буола нууччалыы диэтим ол иһин Аны суруйа-суруйа туох ордук, чэ бардаан буолуо диэн тохтотон кээстин диэн курдук онно бу дьэ бүтэһигэр ол химэ-химэ батараатаабыт. Уонна бу чэ бу барыта оннук нэдиэлэ холобура бу иккискэ үөрэнэр уолбут буолаҕына видеонан онлайн күрэххэ хоһоон ийэлэр тустарынан хоһоон ааҕан бу республикаҕа ыыппыппытыгар бастакы степеннээх диплом кэлбитин туһунан холобура суруйдубут. Ол курдук бу өссө Олимпиадаҕа эмиэ үлэтин ыыппытын тугун кэтэһэрин туһунан икки оҕобут буоллаҕына бу нэдиэлэни быһа ыалдьа сыппыттара, үөрэммэтэхтэрэ, онон доруобуйа өттүгэр эмиэ оннук биһиэхэ оннук нэдиэлэҕэ оннук буолла диэн курдук. Онон билигин хаартыска уруһуй иһин туох да суох, ону иһин барытын тумуппут буолар олох тэнийэн бара туруоҕа Ол сэнэн уонна бу үчүгэй диэн буоллаҕына аныгыскыга нэдиэлэ аайы гынан оҥордоххо бириэмэ булан билэн холобура билигин бириэмэм элбэх оҥоруохпун сөп. Оҕолорум да көмө буолан оҥорбут ону кэлин мунньан баран көрөргө наһаа үчүгэй буолуо дии саныыбын уонна анализтаан көрөргө ол санааларбын эмиэ холобура манна суруйбуппутун бу маны тугу уларытыахпытын сөбүй эбиэхпитин сөбүй тугу гыммакка хаалбыппыт эбитий туох ситиһи барыта короче ол көстөн кэлэрэбит онно наһаа туһалаах буолсу диэн Улахан оҕобун кытта олорбут биир күннээҕи үлэ Хаартыскаларбытын таһаттаран оҥордордубут, сыһыардыбыт. Улаханым бэһис кылааска Арсений Архипов диэн үөрэнэр. Уонна балкыыспытын эмиэ балтыбыттарын кыттыһыннарыахха диэммит хайатыбыт. Текст суруттардыбыт. Бээлэрэ основнойун бээлэрэ хайабыт токуйдааннар үрүппүттэрин сааһылаан биэрбитим. Кырааскалааһына уруһуйа Юля кыыһым идеята толкуйдаттарбыттара үлэҕэ үөрэтэрин үөрэҕин үлэҕэ туох диэн тартыһыытын үлэҕэ үөрэтиитин бииргэ дьаһайдьан үлэҕэ үөрэтиитин хайаабыттара саһалаттарбыттара Хаһыппытын буоллаҕа дьоҕу ийэтэ диэн ааттаабыппыт. Онтон бастакы хомуйбуппут бэҕэһээ оҕолор үөрүү-көтүү оҕолоро бары кыттыһан суруйбуппут. Оҕолору улахан уолум суруйбута бэйэтэ оҕолоро от өттүгэр сүүрүүгэ кыттыбытын туһунан кытарытык. Бу аҕабыт суруйбута уһунарга үөрэтиитин Орто уолум буоллаҕына бэйэтэ көнчүөтү суруйбат, ол иһин убайа бэҕэһээ суруйбута. Саатын бүтэрэн первый класска киирбитин туһунан. Онтон улахан кыыһым бу баһайын Краснодарга лааҕырга баран кэлбит образованиетын көмөлөрүнэн онно хайдах сылдьыбытын оҕолорго тэбиссибитин туһунан кыратык эмиэ суруйбута. Уонна бу мин суруйбутум бу баһайын эми кыраҕа олорбуппут. Уонна мана биир хаачыстыбам таһаатарбаккабын кыыспыт таһаарыахтаатын дии саан туолбутун суруйуохтаах суруйбуппут. Бэйэм буолааны биэс оҕолоохпут. Улахана сэттис кылаас. Кырам буоллаҕына алтайдаах. Үргү үөрэтэргэ итинник кыһалҕата олох дьиэ иһигэр итиигэ маны көрдөрүүгэ диэн оҥорума. Дьиэҕитигэр бэйэҕитигэр хаалларар курдук диэн оҥордоххутуна толкуйгут наһаа туһалаах буолуоҕа. Оту хас төһө периодичностаах ол бэйэҕит дьыалаҕыт. Биирин хаамый туохук буоллары бу оҕону көҕүлээх үлэргэ үөрэтиитин. Итини сибээстээн баран ити ааҕыы туһунан этиэхпин баҕарабын. Биир тылынан эттэххэ ити ааҕыыны тоҕо аахпат буоллар диэҥҥэ биир биричиинэтэ биһиги төрөппүттэр уонна учууталлар ыытыбыт. Ол туохханый диэн. Оҕону аахха даҕаны сразу өйдөөтүҥ дуо диир. Ону ааҕыы дьиҥинэн икки араастаах. Кини өйдүүрүн артык. Кини дорҕоонунан ааҕыахтаах. Билиҥҥи холобура олоҥхону үөрэтэр буоллахтарына, олоҥхону өйдүүллэрэ буолуо диэн суох. Кини олоҥхо дьүрүскэнигэр, кини олоҥхо тематыгар оннук бэйэтэ киирэн, иһитэ киирэн хааллаҕына ол хаалыахтаах. Ол кэнниттэн кэнники ыйытаары кини туох туһунан аахпыт. Онон буола бэйэтэ начальнай кылааска эбэтэр алын кылааска уонна арай ааҕар оҕолору сразу өйдөөтүн дуо дии. Өйдүүрүн ааттым. Оо, ол ону кинилэр диилэр иһэн ааттыымаҥ аахтарын эрэ. Дорҕоонноон аахтарын, хахалыы тыл өйдөөтүн, өйдөөбөтүн аахтарын, аахтарын, онтон кэнники бэйэтэ кэлэн барыаҕа. Ону ол биһи наһаа түргэнник ирдии охсубут. Инньэ гынан оҕобутун өйдөөх буолан тоҕо ааҕыахтааҕай диэн курдук көтүрдүбүт. Итиннэ буоллаҕына маннык баарга олоҥхо туһунан этэргэ мин ийэ олоҥхо киэнин оҕолорбун көрүһүннэрэ сылдьыбытым. Онно ол оҕонньорго этэр мин түөттээки педагогика туохтарга куоннарара сөп түбэр. Түөттээх биэстээх бэтигэрдэхпинэ ийэлээх аҕалаах иһэр. Батыыннара сылдьаннар олоҥхону истэллэр этэ диэн. Өбөт бу түөттээх биэстээх бэтик кини олоҥхону өйдүүр буолара дуу? Суох. Кини истибит эрэ. Уонна хаамый биир интэриэһинэй туга диэн түөрт-биэс чааһы хороҕор күн аҥаардыыта хороҕор күнү быһа эһээтэ эһээлээх аҕатын кытта олоруохтаах. Ол педагогика биир бокуон. Эн өбүгэлэргин кытта бииргэ алтыһа бииргэ айдаарыҥҥын ол ону кыһаллаҥҥын ону олоруохтааххын. Билигин буоллар биһи туох диибитий? Өйдөөх тутуун олоруоҕай. Тулуйбат, үөччүө, туохтан мээн олоруоҕай диэммит туохтуур оннук буолбатах. Онон батыыннара өйдөн үөрэтии, батыыннара өйдөн угуйуу, туга боппуруһан хаалбат. Быйыл Туймаада ыһыаҕын бастыҥ таҥаһыгар истэҥнэн быһыытынан билиниллэр бастакы миэстэни ылбыта. Вот киэн нааччы киирбитин. Оту бэйэм улаана мин мээнэ киһим. Оттон билиҥҥи коллекционер буоллаҕына туга суох. Урут маркалары, этикеткэлэри, испиискэ тугун, ойуулары бүтүн мунньар этим ийэбин кытта. Олох альбомнар киһи талла хорохторо. Уонна дэлби значок баарын мунньубутум. Оруга олороороммун араас темаҕа, арааһа Сэттэ хас темаҕа мунньубут значоктарын бааллар ити бүтэннэр аҕыйах хаалбыт быһыылаах. Бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ биһиги академик сорунан туран аҕалыт элбэх кэлэрбит буоллар, мин кыратык аҕыйах тылынан быһаарыам. Чэ, биһиги бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ хаамай киэн Ороһу оскуолатыгар оччолорго кини начальник класстала 56 сыллаахха били улуусунай выставкаҕа анаан оскуола оҕолоругар халайан тикпит 56 сыллааҕы карта ийэм оҥотторбута. Бу Бу арай улахан мэлдэх иистэнэр буолан дьиҥ традиционнай сахалыы тигии диэнинэн Наука кандидата Светлана Ивановна Петрова диэн истэр буолуохтаахпын хаһан уран хаһан диэбитэ. Ол киһи студиятыгар салалтарынан группаҕа дьарыктаммыттара. Иннинэн ол кини халалтатынан, кини туһунан, хонтуруолунан бу тигэргэ үөрэммитэ билиибит. Атаах урут алыс үүнэн дьарыктамматах киһини Били Светлана Ивановна номоко үлэһитэ киһи буолан били раскопкалартан уһуктаммыт дьиҥнээх наука дакаастааһын киһилэр үчүгэйдик туһунан. Онон бу исследованный иһин буолбатахтар диэн. Быһы эдиби быйыл хас норуот туһунан испэктээкили оҥоруохайын диэн туруорсан, ону туохтаспыт киһини уйбаан көстөкүүнэбис бары бэйэтин кытары кэпсэтэн, алы кытары кэпсэтэн туох тахсыбыт Афанасьевна уонна Анна Мин буола бэйэм ахсаан учууталларын пенсияҕа олоробун, репетитордастыбаннан дьарыктанабын, пенсия таххан бараммын бэйэм үс оҕолоохпун. Улахан кыыһым манна кэлэн ийэбит туох түгэбит туруорсан аймахтаһыыны иҥин наһаа өрө тутар эбит этэ. Уонна буоллаҕына бу дойдубут, бу төрүт дойдубут диэн өйдөбүлү ол онон аймахтаһыы, бу төрүт ууһу билии, оҕолор Аҕаланнахпытына тиксэриэхпит, биһи манна дьиҥэр кинигэлэрдээх айан кэлбиппит. Сөп. Ону сибилигин арааран быһаара турар быстык холус. Инньэ диэн туран бу хас киһибитигэр манна кэлэн кыттыбыккытыгар мин эһиэхэ бу биһиги индиирэбит индиирэбит хоһоонун бу күннэргэ төрөппүттэр Биһиги ийэбит нэдиэлэтэ диэн курдук буола турар быһыылаах Онон сэ бигэргэтэргэ, арыйаҕа өссө чугаһатарга диэммин Хайа, хайа күн туһанар күтүнтээҕин түгэниттэн туһанан көрөн буолаа дии. Хайа күн биир өттүнэн, хайа күн атын өттүнэн туһанар буолаа. Кэскил Баишев үрдээх үчүгэй көрсүһүү буолла. Урут хаан даҕаны манна оҕолору кытта ким даҕаны көрүһүннэрэ илик этэ диир. Уонна хас биирдии оҕону кытта үрдээх үчүгэйдик кэпсэттэ. Таакили холобур кэпсээниттэн оҕолор үрдээҕин астыннылар. Ис сүрэҕиттэн барытын аһаҕастык билиннэ. Боппуруос бөҕө биэрдилэр. Хайдах ханна хайдаҕыный, туох куһаҕан дьаллыктааххыный, хас кэргэннээххиний, хас оҕолооххунуй диэки барытын оҕолор үрдээҕин ыйытыктаатылар, интириэһиргээтилэр. Ону дьэ кэскил үчүгэй кэпсээн, оонньоон, күлэн сүрдээҕин оҕолоро астыннарда. Уонна ыллатаарга буппутун кэнсиэккэ ыллыыбын диэн ити туохтаата, аккаастаата. Оҕолору кытта хааскаҕа түстэ. Онон бу биһиэхэ холобур бу түөрт сыл буолла эстрада ырыаһыта кэлбэтэҕэ. Онон дьэ бүгүн дьэ бу кулуупка мустаммыт бу Кэскил Баишев ырыатын истиэхпит. Биһиги ыалдьыттарбыт кэлэннэр маннык көхтөөх тэрээһини холобур тэрийбиттэригэр биһиги олохтоох орто оскуола коллективин үрдээҕин. Осуобут баай эбит вот Туох даҕаны дьиҥнээх били баарын бу Ольга Прокопьевна Петрова били туох хаха били ыйытымсах ыйытымсах көстөр бу манна вот Онон мен боотулууларбынан улахан даан киэн туттабын. Били былыргы хахылы иһири туомолох кытаанахтык тутаайар нэһилиэк буолар бу. Anta тылга да сыһыан мен бу өссө бу Дьэрэми көстө көрөскөн Александр Константинович бу оскуола туһунан аяқтылы этиэхпин баарабын. Хэмдэ. Хасын эрдэ этиэхпин билигин буолан бу үрдээх күстэ учуталар бааллар. Болту оскуоладыгар хасгайдиси. Дина гуманитарный оҕус хайысхалаах оскуола буолуон курдук дина. Бу Ольга Прокопьевна олорор омук тылыгар олимпиада кыайыылаах бааны ыытар ити лингвистическая олимпиада диэн баар ба үһэ Ити ити буоллаҕына идеята Мария Ивановна Шамаева идеята. Барахов оскуолатыгар онно тэрийэн турар. Биирдэ. Онтон бу кэнники бу аһаҕалаатылар, ыыта сылдьаллар. Ол лингвистическая олимпиада диэн ис хоһооно туох? Саха тылын, нуучча тылын уонна английскай тылы холбуу тэҥҥэ үс олимпиада, үс предмеккэ. Ол буолан мен аабар ити узкоязычный улуустарга уонна промышленный улуустарга олох киһи күүһүнэн кэлириэхтээх туга. Үрдээх наадалаах лингвистическай олимпиада. Дьиҥинэн министерство даҕаны кураторствоттан ыытыллыахтаах олимпиада. Мен аабар араа кэҥиирэ ол географията. Дьиҥинэн министерство бэйэтин ылынара буоллар олох үчүгэй ыта биэрэллэр. Онон ким хэмээн синнэ эмиэ хайыха наада. Хэмээмэн бэйэтэ Хабаровскайдааҕы государственный университет институт, педагогический институт худграфын билэрбикки. Ити мен коллегалар бу тамманнан иҥин худграфы бүтэрбиттэ оройуну дэһэбисэйдэ буолаллар этэ, оскуола директордарын элбэх киһи этэ. Онон Хабаровскай область кыыһа, онно лохсуйаннан физиканы үөрэтэ үстээх киһи эмиэ. Онон биирдипин бу эһэмэһэмэһин бэйэтэ үчүгэй тренер, аны туран чемпион буолан иитэн манна сүүгэ таһымыгар Клавдия Николаевна диэн баар, волейболга көтөр мальчикка оҕолору манна Боотулуулартан Үөһээ Бүлүүгэ волейболист нэһилиэктэр диэн биллэр. О эһэмэ эһэмэһэминис олорор Тыллаахтара Пелагея Афанасьевна оҕолоро, аймахтара. Бу бүгүн биһиэхэ ийэбит үөрэҕин сүрдээх үчүгэй ис хоһоонноох тэрээһин буолуутуттан биһи бары астынан салгыы астынан бу тэрээһин салгыы барыаҕа. Манна элбэх ийэлэр, эдэр да ийэлэр бэйэлэрин ийэлэрин туһунан иһирэхтик истиҥник ахтан аастылар. Оны истэн олорон киһи эрэ барытын ийэтин таһаныыр, мин эмиэ икки ийэлээх онон киһи барытын ийэттэ кэлбитэ. Мин эмиэ ийэм туһунан аҕыйахта бэйэтин аһары кумаарым курдук. Мин ийэм Капитонова Агафья Степановна Капитонтан төрүттээх биэс кыыс биир дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүттэрэ. Уол оҕо туһунан ийэм эр киилэ оҕус аҕата иитиллиилээх этэ. Бэйэтэ үйэтин аһа тухары акушер-фельдшеринэн үлэлээн Бу өрүс бэтэрэҥҥэ электролар почти барыларын кэрийбитэ. Мин ийэм туһунан истиҥ өйдөбүлүм диэн оҕо эрдэхпиттэн холобура маны детсадка киириэхпэр дылы ийэм хоонньоһутан ийэм эмиин илгэтин эмпитин бүтэһик кыбыстаммын бэйэм тохтообутум. Ону Детсадка киирэхпэр дылыбыта. Уонна оттон туох ийэм үөрэҕинэн ийэ үөрэҕинэн үрдээх туох булбаата. Барытыгар үөрэтэн такайан ити куһаҕан бучукайдан ийэбит үөрэтэр этэ. Биһи аҕабыт Семен Никитич үлэҕэ да сылдьар буолан биһигини хаһан даҕаны итини манныгын диэн үөрэппэт идэлээх этэ кини просто көрөр этэ. Куһаҕаны гыннахына куһаҕаннык көрөр этэ, үчүгэй гыннахха үчүгэйдик көрөр буоллаҕа. Онон ийэбит киэһэ ийэм хонньоруттахпына остуоруйа кэпсиирин өйдүүбүн уонна оттон арыы убааппытын кэннэ убааппытын детсадка типа буораһа туохха ийэм бултуур идэлээх этэ кусчут сааһыт ити дьаҕары диэн көргө күтүөтүм Өлөксөөн диэн һири бэтэрэнэ бар этэ ону кытта хаамтаран хороҕор өйдүүбүнэ үрүксээккэ үһүгэллэр быһыылаата ол хаас дугдаҕа дьэннэр онно бу детсад хаастаах оҕону куска кумаарга тиэтин үөрэтэн ол хаҕаттан оннук туохха иитиллэн бэйэм ньэмтин онну үрдэ истиҥ өйдөбүл хаалбыт ийэбин эмиэ бу түгэннэн туһанан ахтан аайы хомоорум уонна бүгүҥҥү тэрээһин үрдэ үчүгдүк бара турарынан уонна бу хассыҥҥы эмиэ салгыы тэрээһиннэр барыахтара манна хассардаттан оскуола оҕолоро икки группаннан бу ыалдьыттарбыт кэпсиэхтэрэ тэрээһиннэр ыытыахтара уонна 11 чаастан 11 аҥаартан учууталларга уонна төрөппүттэргэ эмиэ кэпсэтии барыаҕа. Онно бу бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтарын барыгытын 11 аҥаар чааска аһасын эмиэ баар буолуоххут диэн эрэнэбин. Онно бу Александр Константинович бэйэтэ үрдээх идеялаах учуутал бэйэтин оҕону иитиигэ, үөрэтиигэ ньымаларыттан кэпсиир үрдээх туһалаах буолуо диэн этэн туран бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтар барыгытыгар оскуола коллективын уонна кыттыылаахтарыгар барҕа махталбын билэрбин көҥүллээн.